ke a leboha hore ke fumane sebaka sena sa hore nke ke re letho ka mosebetsi wa ka jeno. Mona mo re leng teng ke kerekeng ya Lexa Morija, mme ke sebakeng se bitswang mophatong wa Morija. Mona mophatong wa Morija ka jeno ke moo ho nang le phutheho e kgolo ya kereke e bitswa sinoto. Ke moo ho itukisetswang ho tla fetola komiti ya tsamaiso ya kerekena ya Lesotho ya Evangeli e ka boroa ho Afrika. Ka mo ke bolellwang ka teng ke mathuleng a nako ya moruti Tshidiso Simeone Masimene e bileng motsamaisi wa seboka ka nako e telele. Hore motsamaisi wa seboka ke hore mookamedi wa kereke ka nako e telele, mme kerekeng ena batho ba kgethwa. Jwale ona sa ile a kgethwa makgetlo a mabedi ka mo ke bolellwang ka teng, mme nako ha e fedile jwale ho tlo sebeletswa ho kgetha motho ya tlang ka sebaka seno sa neng a ntse a se tshwere. Empa taba ena e hleketswe ka phutheho e bileng le selallo le dipuo tse fapakaneng tse entsweng ke batho ba ileng ba bua. Ke kgahlilwe haholo ke polelo e entsweng ke Dr. Padi ya tswang University ya Freistata ya rutang dithuto tse amanang le thuto modimo. Ntate Padi o buile ditaba tse ngata haholo tseo a di nkileng bukeng ya Jeremia kgaolong ya 30 ka temana ya 12 ho theoa o ya tlase. Ditabeng tsena tseo a di buileng tse ke ratang hore ke di qolle haholo e le tse nkgahlileng ho feta tse ding, ke moo a beng a bontsha hore kereke hore e tlebe ke kereke e tshwanela itshwarelle ka modimo, mme le mmuso o itshwarelle ka modimo. Mme a re modimo ono ke ntate, mora le moya o halalelang. Yaba ke kgahlwa ke mona ma hlalosang modimo ntate a re ena ke monga tsohle, mme a hlaba supa le lefatshe le tsohle tse ho lona. Mona moo ho beilweng motho hore a hlokomele teng. Ka bona ka kgahlwa hape ke moo a hlalosang mosebetsi wa kereke ona o bitswang thomo, mission. Jwale a re mission le ona o makala a mabedi. Mission ke taba ya polelo ya Evangeli setjhabeng, mme karolo ya bobedi ya mission ke tlhokomelo ya lefatshe le bohle ba phelang ho lona. Jwale ke sekamela ka hlakoreng le lewa ileng a sekamela ka ho lona hore jwale batho ba bonahala ba sekametse, baruti le dikereke ba sekametse ka lehlakoreng la semoya haholo ho feta lehlakore la ho hlokomela lefatshe le tse ho lona. Athe modimo o batla hore di hlokomelwe ka bobedi. O buile hape ka hore baruti ka kwana ka hahabo ka Afrika Borwa ba iphetotse makgabunyane a ba politiki, athe ba tshwanela hore ebe ba alusi ba puso le setjhaba ka lentswe la modimo. Ha ba politiki ba nepa ba hlohonolofatswe, ha ba fosa ba khalemelwe ka lentswe la modimo. Mme lentswe la lianga le sebisa mono ke hore baruti ka mane ka habo ba iphetotse di-steer boy tsa ba politiki. Le rata beno nkgahlile haholo, mme tabeng nkgahlileng ka ho fetisisa jwale ke ho fumana hore baruti ba bangata ba kereke yona ena ya haeso ya Lesotho ya Evangeli Afrika e ka borwa ke hore ke batho ba rupetsweng University eno ya Freistata mangolong a phahameng a thuto ya university, mme ba rupelwa ke yena moruti enwa ya neng a bua kwano. Ke utlwile taba eno ke rata haholo. Ka nnete boholo ba ditaba tseo a di buileng ke ditaba tseo jwale nna ka mane ka haeso ka the Nation of God Apostolic Church in Zion re hlileng re di phelang. Jwale motho o tla re na jwale nna ke tlotla ke batlang mona hantle ke feleheditse mongaka ke mo emetse se ke tlampe ke re ke mo emetse hobane o qeteletse ya sabateng
a ile university ya Freestata kwana mo a ile fumana lengolo la hae la thuto teng ka jeno e leng hore ha na le teng ke ne ke tlabe ke mo feleditse empa ha e se le mona a sa ba teng ke mo emetse jwale mongaka o ne ke setho se ka sehlohong sa kereke na hobane o wela ho bana ba mokgatlo wa banna le ba hlankana e leng hore ke fumana thuto ena ya ntate Padi Dr Padi e nolofaleditse haholo tshebetsong ya ka le ntate Mathibedi Mokgothu he ya letsatsi le letsatsi hobane ka nako nngwe motho ha o ntse o mo eletsa o bua le yena o na le hore o otle o ntse o khutla yona hona jana se ke tla o tlolla letsoho fela ha ke betsa hobane ke tla re mane ke rekeng ya haeno mo leng o lokela ebe o hona teng motho ya kwetlisitseng baruti ba bileng ba okametseng kereke ena ya haeno motho yeno o itse mosebetsi wa kereke ko hore e le tobe ntate ka dinnete tsa lentswe la Modimo hore setjhaba se tle se sebeletswe hantle hape ba politiki lona ba politiki ho boetse ho itswe mosebetsi wa lona ke ho bona hore setjhaba le naha se fihlela sohle seo Modimo o se labalabela o se lokiseditseng setjhaba seno hobane Dr Padi o itse ke ntho e makatsang hore ebe Afrika mona Afrika ke naha e bitswang ya bodumedi bo boholohadi Afrika borwa ka dinoko tse 70 Lesotho ka palo e batlang ho tlola 90 a dinoko lekgolong fela naha ena e sotlehile ene Modimo o e fileng batho ba bohlale dihlodileng le dintho tsena kaofela jwale ba dihlodileng tsena tse Modimo le ruo le Modimo le fileng Lesotho Basotho ba le tlohelletse ba ditjhaba bona hwa bona ke holla ka tlala le tlhobolo fela hana ebile o itseng hape motho eno o buile ditaba tse ngata tse ke utlwileng kaofela di nkgahlare tsietsi ya Basotho tsietsi ya maAfrika tsietsi ya batho ba batsho ke hore bona ha ba bala Bebele o tsebe fela hore ha o mona tshwere Bebele fela ntse e bala o tsebe hona le mailo ruta teng hona le mailo shomaela teng athe Bebele o tshwanela hore o e bale o ipalla yona hore o fumane kutlwisiso ka molaetsa o Modimo o batlang hore wena o utlwisise o tsebe e leng hore mongaka Mathibedi Mokgothu o tshwanela hore ha bala Bebele a bale a batla ho utlwa hore na o etsa hona tjena mane hona teng o fumane lengolo la honors la puso le phetoho dipolotiking jwale taba eno e tshwanela hore a thuse ho utlwisisa lengolo leno la hae ka hore a shebe gona Modimo o reng ka governance and political transformation o itse ha batho bana ba ruteile le di-scientist tse senang Modimo ka hare ke mona mo ba ka tloang ba etsa e monyaneng a re o batla ho etsa bomo e tla fedisa lefatshe kaofela ba kana e tla be dula kae bomo eno ya hao eno pele le fedisa ka ba ka utlwa hore hantle ntle bana ba go yena wena o tla sala na ha o qeta ho le fedisa lefatshe lena la ya ba motho eno wa kgwetja e leng hore batho ba tla bitswa di-scientist fela ba sena lentswe la Modimo le phelang ka hare ho bona ba etsa dintho e makatsang mme wa tseba hore di-scientist e tla ba science yona ena ya di-laboratory empaneng science e kgolo ha di ke ena e bitswang political science ya batho ba busang ba laolang ba bang kaofela ke nahana hore ha ke itsatso ke lekile hore na ditaba tse neng di le mona e ne di difeng ke ne ke tletse mona ke tlile ke apere tsena tsa heso tse kgubedu hobaneng ke re atjhe ke feleditse monna le mohlankana ha tlile ha habo bana ba habo ba tle ba bona hore ha eletswe ke mohetene mme ke nahana hore ditaba tse ke di buile mona ba utlwa batho ba lexa hore ha ka nnete le ha ba se bona ba mo eletsang mona moleno wa mo eletsang ka nnete o ntsa utlwa tjhentle le mono a kereke ena Alexa e ntse le yeso fela ha e bitswa PMS ha e bitswa Alexa tjena ke ntho engwe ha e bitswa PMS ke kereke yeso ya ntate moholo chere ya ntate moholo John James Mpiti helele morena